扫描，等 There's a power supply of the 相 machine, 机应该是十几秒它会自动扫描，秒数3秒， and this is 自动会扫。Chinese OK 了 and can ，OK 了， turn 你就按 to English。 对， English. 这个是焊接设置的， Is welding set, 这个时间3个时 delay, 间。 welding, cooling, and this solid testing, 手自动往上，荧幕检测。 manual operation, and is automatic. 这上面是一个焊接模式，上面有2个模式，有一个是能量模式，一个是时间模式。一般我们都是用到时间模式的。This is from Chinese with Chinese 的， Chinese. 每个地方都有这么就可以。哦，现在开始从然后记录插进去，这个焊接记录的。没插气。我没插件。然后手是对磨的啊，这个脚踏对，把这个几个点对住它啊。The manual model is for the mode setting, 对，好像我们这里 and the upper mode, the bottom mode, and the home 对平就可以了。 correct position. 然后我们这里有一个上升的开关，按一下它就会上升。啊，踩这 This 个 button is 踩这 nice. 个就下降，按这个就上升。脚踏开关是下降的。对，就上升。然后调好模具呢，就是调速度，就给你们调好这里的时间就 OK 了。然后踩脚踏就可以了。这就是那个中棍版的那个材料。对。This is pedal. 对，这是一个下降，这是一个紧急上升。上升，把手动它就不会跑动。This pedal is for job, and this one, when press this button, then the pad will nice, 操作系统就在这里，这只是2个开关。 and this one is for pressure. 调压的，这个调下降的，这有页面的。这个是调下降速度是吧？对。 And this one is for adjust the down speed. 也没啥的简单。